Hola, mi nombre es María Isabel Zavala, pertenezco al grupo 506 y en esta ocasión presentaré mi actividad Ritmo, el motor de la naturaleza. Universidad TecMilenio define al ritmo como la representación sónica de la vida. Esto quiere decir que aunque sea un elemento esencial de la música, el ritmo la trasciende y la ayuda a comprender mejor el mundo que nos rodea. El ritmo lo podemos encontrar antes de nacer, lo percibimos en el pulso del vientre de nuestra madre y sigue durante toda nuestra vida mediante el latido de nuestro corazón. Como mencionamos anteriormente, el ritmo está presente durante toda nuestra vida. Prueba científica de esto es que el equipo de investigadores de la Universidad Northwestern en Chicago concluyeron que el ritmo es una parte integral tanto de la música como del lenguaje, ya que el ritmo de nuestro habla es esencial para el buen entendimiento, debido a que las diferentes pausas y entonaciones enfatizan nuestro mensaje. Muchas veces creemos que el ritmo solamente se encuentra en canciones y es un elemento más de ellas, pero no es así. El ritmo también es considerado como la periodicidad y el resurgimiento de la vegetación y la floración que depende de la información espacial y temporal. Con esto nos referimos a que el ritmo se encuentra en los planetas, estrellas y galaxias. En pocas palabras, en todo lo que hay en nuestro mundo. Y lo mismo sucede con el reino animal y vegetal, ya que es muy parecido. Los seres vivos se adaptan a los ritmos de la naturaleza, y estos seres entran en ritmo con su entorno. Un ejemplo de ello son los osos, ya que adoptan los ciclos estacionales e hibernan. Por último, solamente agregaré que el ritmo no solamente es algo que sucede en la música. El ritmo está presente en la naturaleza, en el reino de los seres vivos y en todo el universo. Y es importante que aprendamos que el ritmo no es exclusivo de la música o la naturaleza. También lo podemos encontrar en actividades físicas. Muchas gracias.